like instead, just for the video. Oh my god. There you go, pick that up. Look at that Pick baby. that up, Shirley. Oh. Halo, apa kabar sahabat sisi lain dunia? Dan sahabat, sepanjang sejarah umat manusia, laut diketahui menyimpan banyak sekali misteri yang belum terungkap hingga sekarang. Bahkan tak jarang, hal-hal misterius dari laut tersapu hingga ke tepi pantai. Salah satunya adalah bentuk-bentuk makhluk aneh yang sangat menyeramkan. Selain itu, sejumlah benda-benda dengan bentuk aneh dan tak lazim pun juga ditemukan dalam kondisi yang tidak wajar. Mau tahu ada apa aja? Berikut beberapa penemuan aneh dan misterius yang ada di sekitar laut. Nah, sebelum nonton videonya sampai habis, jangan lupa untuk like, subscribe, dan share ya. Tekan tombol loncengnya juga biar sobat sekalian tidak ketinggalan informasi menarik dari sisi lain dunia. Batu aneh bercahaya. Baru-baru ini ada sebuah video viral yang menjadi perbincangan warganet di media sosial. Pasalnya, saat berada di sekitar pantai, beberapa orang ini terlihat sedang mencari sesuatu di antara pasir pantai. Tak lama kemudian, tiba-tiba seorang wanita berteriak histeris. Saat didekati, ternyata wanita itu menemukan sebuah batu yang bercahaya sangat terang. Terlihat dalam video, batu itu memiliki cahaya kuning yang sangat terang. Melihat temuan batu aneh itu, sontak saja wanita itu pun langsung mengambil dan membawa batu tersebut. Menurut informasi yang beredar, batu aneh bercahaya itu sering disebut sebagai batu Yopor-lite. Selain itu, batu ini juga sering digunakan sebagai variasi dalam perhiasan, sehingga tak heran jika batu ini memiliki harga yang cukup mahal. Setelah kejadian ini, banyak warga dan turis yang berkunjung ke pantai itu untuk mencari batu tersebut. Find a big one? Do this like instead, just for the video. Oh my god. There you go, pick that up. Look at that. Ikan berwajah monster. Pada tahun 2011 lalu, setelah terjadi bencana alam tsunami di wilayah Jepang, sejumlah warga yang berada di lokasi kejadian tidak sengaja menemukan ikan aneh yang berbentuk seperti monster. Seperti yang diketahui, ikan tersebut mempunyai gigi taring yang panjang, matanya yang merah serta memiliki tanduk di kepala. Beberapa warga menganggap bahwa ikan tersebut tampak seperti ikan purba. Bahkan spesies ini tidak diketahui oleh pakar ilmu perikanan. Selain itu, ada juga loh yang menyebutkan bahwa foto ikan monster tersebut tampaknya sama sekali tidak realistis dan hanyalah rekayasa semata. Namun sejumlah saksi mata yang menyaksikan langsung penampakan ikan tersebut berhasil mengkonfirmasi keasliannya. Para spesialis ikan percaya bahwa ikan aneh tersebut merupakan salah satu keluarga dari jenis ikan piranha yang terkenal di Sungai Amazon. Penemuan mutiara geodak. Dalam video terlihat seorang wanita yang berada di sebuah pantai berhasil menemukan sejenis kerang di pinggir pantai. Tak lama setelah itu, ia juga menemukan beberapa kerang lain di tempat tersebut. Wanita dalam video ini memperlihatkan kerang dengan bentuk sangat aneh yang ditemukannya di pinggir pantai. Sesekali ia menekan kerang tersebut hingga hewan itu mengeluarkan air dari dalam tubuhnya. Setelah itu ia bergegas mencari beberapa kerang lagi di tempat tersebut. Kemudian wanita itu meletakkan kerang yang ditemukannya di atas sebuah batu. Lalu dirinya mulai membuka salah satu kerang yang memiliki ukuran paling besar dengan bantuan sebuah pisau. Wanita itu berhasil membuka kerang besar tersebut dan ia menemukan ada beberapa mutiara di dalamnya. Diketahui bahwa mutiara-mutiara itu berwarna sangat cerah, mulai dari merah, ungu, putih, dan juga kuning. Semakin wanita itu membuka daging kerang tersebut, semakin banyak pula mutiara yang ditemukannya. Monster penunggu laut. Beberapa waktu yang lalu, para turis yang sedang berwisata dikejutkan dengan sekelompok monyet mirip iwak yang sedang bermain musik di tepi pulau tidak berpenghuni di wilayah Thailand. Iwak sendiri adalah alien bertubuh kerdil yang menghuni planet Endor dalam serial Star Wars. Beberapa dari makhluk yang dilihat oleh turis tersebut tampak berjalan di perairan dangkal
Sementara lainnya bertengger di tepi bebatuan di perairan Ray, wilayah Krabi di Thailand. Terlihat monyet yang terlihat seperti iwa ini sedang melakukan ritual hasofonik di dalam air. Namun apakah benar itu adalah iwa seperti yang ada dalam film Star Wars? Faktanya nih, setelah ditelusuri lebih lanjut, makhluk yang disebut-sebut sebagai iwa itu ternyata adalah salah satu kostum buatan Tory Rance yang berpartisipasi dalam pameran seni kontemporer Biennale. Pameran seni kontemporer Biennale ini diselenggarakan di Thailand dan akan berlangsung selama 4 bulan ke depan. Acara ini dipentaskan di luar ruangan, terutama di situs alam di Provinsi Krabi, Thailand. Nah sahabat, itulah fakta tentang beberapa penemuan aneh dan misterius yang ada di sekitar laut. Gimana nih kalau menurut pendapat kalian? Jangan lupa untuk komen di bawah ini ya. Mimin pamit undur diri dulu, sampai jumpa di video selanjutnya dan bye! Let's do this like you said, just for the video. Oh my god. There you go, pick that up.